Kokborok Sahitya Porishod Tripura tei Director of Kokborok and Other Minority Language Education Department ni meeting o minor khlaimano rwgwi koktisalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno saka TSF ni Vice President John Debbarma. Aswk kokthum panda khlaimani wngkha laithanai kisasuk sal swkang Kokborok Sahitya Porishod Tripura tei Director of Kokborok and Other Minority Language Education Department meeting o minor khlaimano rwgwi kaisa koktisalo kaisa kokthum panda khlaijakha. Asalni kokthum pandao kok sanani thangwi TSF ni Vice President John Debbarma saka, Roman script bai swijakha hwnkhe rwng swrwngnairok belaino comfortable wngo hwnwi sawi khwnarokha. Abono karwibo aswk Roman script bai swikha hwnkhe bo bahai thaio comfortable wng abono twiwibo dal bedal nangkukmani koklam swi khwnarokha. Chwng nukha koyekdin swkang social media rogo je minutes of the subcommittee meeting for syllabus upgrading and restructuring of Kokborok textbook for class 9 and 12 ni. A jaga chwng bongni 14 number o nukha, aro je borok sio, "Updated syllabus of Kokborok will be prepared in conformity with the officially approved script used for accomplishing the teaching learning process." Chwng nukha amo. Tai aro borok sao, jodi Roman script bai ba English script bai je swi tongnai boi rokno, bongni amono intact khlaina hwnkha khe borok khlaijak glak Roman script bai. Amo chwng just social media miya rokni simi nukha. Amo belai khe chwng kha kamo, tambai khe chini borok rokno kebengnai rok. Omo swkang ya. Agibo chwng nukha Doctor Atul, bo nijibo kebengjak. Waisa Bangla hinwi sao bo, waisa Devanagiri hinwi sao. Bini kuno thik kwrwi. Tabuk chwng oro nukmani pore chwngbo discussion khai tongo. Omo je nukmani chwng sana muchungo, chwng greater interest, Tiprasani greater interest o se chwng mana harnai. Chwng chini personal ego buya, personal buya. Karon chwng chini bororokni interest tamo, abono naharwi se chwng aguna nango. Keboni tini jodi Roman script bai students rok kwbangma 99% sani tongo hwnkha khe, nwng le sabo ba? Nwng ang le sabo? Chwng o interest no naharwi nai chwng abono accept ma khlai thai. Chwng chini personal ego no twi nai tongnani kok ya. Amo khe no chwng saimano 1991 o script selection committee chongjakmani yagulo o chwng nukha aro bo already script selection committee jeta committee khajakmani amo to consensus base, consensus base mane seminar wngwi nai kok salaimani yagulo se amo khajago. Tamani abono chwng borom rwthai tongo. Mane no Tiprasa 99% no already je English script ba Roman script hwnlaimani chwng tabuk abono chwng naio. Hinkhe aro tini khoroksa khoroknwi aboni against thang tongo je consensus ni against thang tongo, mane Tiprasa ni against thang tongo, je 99% Tiprasa ni against thang tongo, mane bo Tiprasa ni against. Amo borok clear ma wngthai. Chwng chini personal no twi nai, chini personal interest no twi nai, chwng chini borokni interest no twi yaui chwng amtwi khe swkmai tong manya. Aboni chwng further step andolon khlainai, chwng achugwi tongya. Tai obono bo chwng scrap khlainani bagwi o je minutes ni meeting no borok amo thik khlai nangthung. Tambai khe amo thik ya. Consensus base jeta tabuk 99% students rok se, Tiprasa rok se Roman script bai sinani comfortable tai plus appropriate wngjago hwnkha khe, chwng tamni bagwi against thang tongma dophani against o? Abo borok bujithai, bujina nangnai. Tei kaisa nukha chwng Kokborok Sahitya Parishad hwnwi, amo to ang kwtal se khwnakho. Aro bo chwng nukha borok Bengali script bai khlai, ba Devanagari script bai khlainani bagwi. Tabuk borok bo clear wngna, borok clear wngna wngthung je Tiprasa rok ni hamkrai o kebo ta kebeng thung. Kebeng khe abo dophani chaya. Dophani hamkrai naio hwnkha khe je dopha ni borok 99% no Roman script thango hwnkhe nwng bono support ma khlainai. Agi jorao baksa Bangla script bai swina. Kintu jora swlaijagwi thango. Jora swlaijagwi phaimani yagulo o, bororok pori phaimani yagulo o nukha bongni bagwi tabuk university hoite, college hoite, nukmani chwng tam nukha. Borok Roman script bai taisa appropriate wngjago, thik pronunciation phaijago, taisa kwlai bo wngjago, accessible bo wngjago. Hwnkhe jora phai swlaijak thango. Hwnkhe o jora no no chwng accept ma khlainai, je majority demand khaio, majority naio, abono chwng accept ma khlainai. Jeta majority naio, abono chwng accept ma khlainai. Nwng abono respect ma rwnai, borom ma rwnai. Jeta Tiprasani borok majority naio, abono respect ma rwnai, borok abono khel khainang thung, chwng koio borokno. Jodi chwng to aboni bagwi andolon ma khlainai. Chwng khlai tongo, khlaibo thanai bwskango. Chwng kundino je chini borok 99% Tiprasa se hamjagwi tongo hwnkhe chwng compromise khlai manya. Tei kaisa hwnkhe tabuk chini Tiprasa rok kam tangwi chana khe wngthun, mwkhwini phalwi chana khe wngthun, ba riksa phalwi chana khe wngthun, jotono phatisa phatisa chaya karwi phano English medium pori toni rw. Obo je tabuk je minors bai bwswk jora twi agat khlaino chini Tiprasa rwng swrwngnai rok thani. Suru tabuk ang sanai mani aboni chwng clear kaisa wngthai je English script ba Roman script suru bo English medium ni bagwi simi ya. Amo Bangla medium pornai rok bo borok Roman script bai no comfortable wngjago. Amo kaisa chwng clear ma wngthai belai khe. Tam bai khe chwng saimano tabuk English medium o borok kwbang pori tongbai. Bangla medium o pori, English medium o pori. Bisi bai English medium pori bai. Hwnkhe tabuk nwng kaisa script, Bangla script bai ba Devanagari script bai khlai rwkha. Borok to porinani kothin, kosto wngjago pori manya. Bangla script bai difficult belai khe. Abo simi tei appropriate sound phaiya, appropriate bai pronunciation phaiya. Aboni twi se to Roman script bai khlai di hinwi samani, Roman script bai option tonwi rwdi. Je borok rok borokni comfortable, borok bai khe appropriate wngjak, abono use khlai tongo student rokno, student ni thani freedom rwna nango. Tabuk o je Kokborok Sahitya Sabha rok tongnai rok, borok khe porinai diba? Borok porinai ya. Borok ni retired wngbai chakri khaimani pore tabuk ongkhorwi phaio, dophani samungo hwnwi nai. Agini khe bo thuwi da tong. Muktwi thangjak hai. Hwnkhe tabuk nwng bokni je retirement wngmani pore ba wngmani pore se tabuk borok dophani bagwi hinwi samung hwnwi phaio. Omo to dophani samung klaiya bongni omo. Kebengma se klaio. Tamo hwnkhe nwng 99% borokni against o thang tongo. Mane nwng kebengo. Tabuk o je minors ni meeting nukmani chwng syllabus committee ni bo, borok amo thik khlai nang thung, tamni bagwi hwnkha khe. Aswk Tiprasani against bachanai rokno twiwi bo dalbidal kok saka tei phainai salo choba ongkhornai siring siring achugwi tongglak hwnwi saka TSF ni Vice President John Debbarma. Abono karwi bo aswk Roman script no twiwi teibo dalbidal koklam sawi khwna rwkha TSF ni Vice President John Debbarma. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.